La Luminosa, located on Via Carducci, has long been a beloved meeting point and a cultural staple for the people of Trieste. To honor its significance, 4 local artists came together to create La della Luminosa, a song that captures the landmark's role across 4 different generations. We have an iconic themes items like the Luminosa. La della Luminosa is the new song of Maxino and Co. And so we would like to present this in this site, in this location, with Maxino, Giorgia and Flavio. It's a symbol for Trieste and for the people of Trieste, because it's where they used to meet and they used to know people and also fall in love, and we tell this story in the song. Ognuno di noi 4 ha scritto una strofa riguardante il suo decennio di adolescenza, diciamo, no? Quindi io ho parlato degli anni 90, nel 90 avevo 10 anni, quindi ho vissuto quel periodo là, e Giorgia ha parlato dal 2000 in poi, Flavio degli anni 80 e Enrico degli anni 70, quindi ognuno ha messo dentro una parte dei suoi ricordi.